Dem baş, wext weş, her wext şar ma weş ib. Yona program mo ganî rî bi rî ma amê meyman, embazêkî ma sêr bikir. Ewro ini deqe, sobna roj, sobna deqe, emser, sobna ser, yewna ser, kam wext, kam ini program go ganî manîk virazên, ser YouTube de, kamo go o wext, e ser, e hel ini program ma sêr biko, o hel yê, o wext yê, o dem yê, weş ib, rind ib, selamet ib, ganweşî ib. Şarê ma ercîyayê, sêrwanên delal û zaf ercîyayê. Ma hesret zon xwu. Ma kuçon, sosyal medya, itya, nat, wet, welhesil ma hes kên ini zon ma bîyê dîş bicûy. Seva inî zon, semêdê inî zonê ma, îtîqatê ma, şaîrê ma estê, hozanê ma, helbestvan ma, nusîyerê ma yê, nuştox ma estê, ey pîyer xebitîyenî, gurîyenî ini zonê ma, zonê bavî û pî û kalê ma bicûyî, 4-5 hezar serr o cuyeno, belkî zî ma vajê, gorê tey zoneyon, Göbekli Tepe tira tirkî nameyê no pa, gorê inî diyarê pîzê ku ja Urfa de peyda bîyo, 12 hezar serr o ini zon, ina milet, çi eşken vajê jo tarîx o esto. Ma hes kên şaîron xwu biyarê ser ekran Gaxan TV, zon ma qise bikir. Ewro zî Görsel Tekin şarê Varto, yanî Gimgim. Zonê ma vonê Gimgim namê ci. Tirkî namê xwu Varto. Yo şaîrêko ercîyayo. Ez xwu sosyal medya ra ey şinasnen. Ma çirey namê pî het, pîya nişimito, pîya niwerdo, la dûr ra, sosyal medya ra alwazê min o, embazê min o. Ma jobîn sirasnên, ewro mi ew kero meymanê şima, ew xwu şaîr o, şîr nuseno, zonê mayê xwu nuseno, zonê zazakî nuseno, rey rey mîyon ra zî tirkî zî şîr nuseno. Ma hes kên sifte, ma vaj Görsel Sarıkaş, ti xêr amê. Xêr mîya de bê. Demê to bi xêr. Sekin Bav di xêr. Görsel bira, ti sekinê, rind ê, weş ê înşallah. Weşîya to, tu sen na, sata tu sen na, se derbas kena, se beno? Ez zî rind a, wes a, to persê, gan weşîyê canê to. Ez hes kena persa, ma co ti person bikere, ra rez mîyon ra şîron biwone ra, ma perse sifte klasîk, ma vajê kî Görsel Sarıkaş kam o, ça ra wo, çi wendo, zewcîyeyo, nizewcîyeyo, doman estê çinî, qic estî çinî, kulfet estê çinî, ma ra pers kere, ma ra vajê. Heya, ez Varto ra dewa Tatara wa. Namê Vartoyê bîn Gingim ma ci ra vanî. Ez Gingim ra, jû dewa ra wa, nam dewa mi Tata wa. Mi welat de bîyê jî, welat de xeylî menda. Yanî no serranê peyêna jî ez dewe de bîya. Mi qayt mal dewar kerdinê, mi xebatê karê dewe kerdê. Şopê ereba mi bî, mi ereba sera kerd xebetîya, yolcî ard berdî. Kamera onitê, her çîyo ku feqîr bî, bêkes bî, mi kamera dina bêpere onitê, veyvê dina bêperî kerdî. Nîya, ê ki mi şopê kamera sera bî, ez hîn xebetîya na penî de, rojê amerê mi vîr, mi va ke ez nizonê ma sera çî bikir, yanî nîya ser bi serê êk benim. Ma ki ci ra wayîr mebîm, zonê maya ma beno vîndî. Yanî no qoro ki ma weşîme, no qoro ma ki orte ra vejî şoro, şarê ma qet êk nimusno domananê xo. Zonê ma nimusno domananê xo, qoro ma ra tepîya zonê ma beno vîndî. Zonê ma ki bî vîndî, Kamitîya ma bena vîndî. Ez ne şarê ma ra vacî kî zonê ma yê însanî hebe qesîkerdena însanî rindek a. Eger ki to Belê. Qesî kerd, zonê maya xo ra, to zerrê xo kena rehet. Yanî derd dîleganê xo ana ri zon, janê zerrê xo hebe zonê maya xo kena rehet. Zonî kulî rindekî. Ma vajîme ki reng çi beno bibo, zon çi beno bibo, her zon kamtîya xo ano orte. Ma ki nê zon ra qesî kenîmî, qesî bikîmî jî, şaro bîn zano ki ma kam îmî, çik îmî. Ma zon ra nas kenî. Mi na ek de kitabê basmış kerd zaten. Mi jû kitab nivîsna. Can Zerya Mi. Ver ki ma bê kitab, ti amê jo co nuqteya pindika zaf rind, muhîm, ti vercê otobos bî, ti rêwanî berdêne ardine, bajar bajar, nîye? Heya. Eya pê zî ti va se jo kesayetê şarê Gimgim, şarê Zaza, may mi şi daw mi, mi rê qise kerd, ni zon musnaw, ni zon haw helîyeno, lazim a ma cê çî bikirê. Eya kom ser bî yanî, kam wext bi? Nika mi seke zonê ma qesî kerd nivîsna, çekî tirkî orte ra çinti we. Yanî 2016 de mi dest kerd zonê ma, 2016 de mi zon dest kerd zonê ma ki mi nivîsna, mi çekî tirkî orte ra çinti we. Nika şarê ma qesî keno, qewmê ma, çekî tirkî tede zaf ê. Mi hebe êkê xo ê çekî mi va ke qa na qesîkerde, na qesîkerdena kal û bavê ma de, pîrkanê ma, kalikanê ma ke qesî kerdî, îllahî qesîkerdena dina bî, ez dîna sera vineta. Mi ê çekîyê ke benê vînd êndî nênê ri ser zonî, mi ê kerdî top. Mi guret dîna sera şîîrî nivîsnay. Mi va ke ê çekî zerê kitab de bimanê, wa vîndî mebê. Belê, ti eşkenî mesela verî behsê kitab ke ma rê jo şîîrê xo biwanê, jo şîîr, yo çekû ma rê biwanê rind beno. Belê. Nika ê goşdarîya ma kenê, goş nanê ri ma ser, hevalê ma nê hecayî. Êta ra selamê xo ci rê ruşnên vernî. Gaxan TV rê jî, xebatkaranê Gaxan TV rê jî, tabi to rê jî îta ey ki xo ruşneno, selamanê xo germin ruşneno. Sebtan nê zon dakile ra rind ki şima estê, rind ki nîya sera xebetînî, rind ki ma anê têrûyî, şarê ma jî zonê xo ra wayîr vecîno. Mi va ke mi no kitabê xo Janê Zerya Mi. No Janê Zerya Mi mi par nivîsna. Bas ê ker yanî par da matba, matba de da viraştenê. Hona dewam ken. Bicî ki 3000 şîîrî ra mi verna ra, ê ki xo, nivîsê xo. Maşallah. 3000 şîîr ra. He. Vernê ra, hona jî zerrê mi ra hînî hewesê mi hînî esto ki ez hona jî nivîsnena. Mi va ke ez 2016 de, he, 2016 de şiya Berlîn. Berlîn de mi zonê dina nizant. Nika mi zonê ma qesî kerdinê, êkanê dina de hevalanê ma vatêne ke zî merka zonê to ra nizanê. Ti qey nê zon ra qesî kenê? Mi jî va ke zon, zonê ma yê min o. Ez nê zon qesî kena. Wa ê çiqa ke ez ê dina ra fam nêkena, wa ê jê mi ra ekmek kirê. Yanî bu mi zonê mi. Nika mi jû şîîrî nivîsna, ez to rê aye biwanî. Kerem ke. No ewro rojê reyna bîya tarî. Ti hênî çiqa zaf kewta mi vîrî. Çimê mi de nêvindenê hêsirî. To mi vîra nişona, ez se bikerî. Welat xerîb o, ez zon nêzana. Cayê to kamî ra se persena? Birîndarê tu ya, to xo rê huyna. To buyê gula mi, ez se bikerî? Mi va, ez ewro seba to ra bêrî. Ra û rêçê to mi kerdê xo vîrî. Welat xerîb o, nêzan se bikerî. To mi ra se vana, ez se bikerî? Hênî zaf kewta Gurselî vîrî, vano, ez to ra hes bikerî zî verî. Zerrê cigeranê xo rehet bikerî. Nêzo, mi ra se vana, ez se bikerî? Na hênî, yanî, mi va ya, însan ke zon nizan çi welat şerî, welat şerî zon ke nizan, dest pay însan girêdînê. Ama zonê ma zî rindek o. Zonê ma zî zonê kal û bavê ma no. Ma gerek ne ardo resmê ma, yanî ka na ra tepey ma biresmê domananê xo. Wa domanê ma zî ni zonê ma bimusê ke mebo vîndî ma ra tepîya. Belê, aynen, sey tu ya. Ina şîrê tu wendê, ti kitabê xo verîn de wendê, nê? Şîrê kitab de ya. Ya, min o kitabo ke mi ê kerd canê zerrîya mi, yanî yüreğimin sızısı, ya jî ma tirkî vajîm ki kalbimin sızısı. Belê, belê. He, he. Ti zaf bicî. Ti enê kitab par neşir bû, par neşir bû, ne? Ya, par mi erdê ortê. Belê, ti hes kên ma ra jona şîr kitab de biwanir. Ma jona şîr ez biwane, ma dewam. Heya, şima rê kitab ra jû şîra bîne biwanî. Tey jî nîya ma şimî welatî ser, zonê welatî keye de xo ser bixebetîne. Ez jû şîra bîne, kitab mi de kulî şîrê eşqî, yanî şîrê zerrî. He. Maşallah. Belê. Vano, ti ki şîya ê welatî dûrî, mi va ke ez rojî to dime bêrî. Raye nidane mi awe ni derî. De to vacî, ez to dime se bêrî? Vano, erê, mi ke hes kerdê to ra, to ki ez ca verda şîya dewe ra. Zeke ti mi ser a çila kerde xo ra. De to vacî, ez to dime se bêrî? Hela to bê qaytê bîrîna mi ke, dejê na zerrîya mi derman bike. Van mi bikişê, mi ra zulm meke. De to vacê, ez to dime se bêrî? Gürsel xo rê vano, to rê naleno. Zê bilbilê çola xo rê waneno. Berbeno, hesranê xo pa keno. De to vacê, ez to dime se bêrî? Ti weş û war be, ti zaf bicîyê. De to vacê, ti dime se bêrê. Gürsel Xoca, ti hes kenê şaîr ercîye, merheba kî embazê to rê, to nivînenê, ez pê cêb telefonî sêr keno. Çimkî sêrwanê ma nuşteyê eynî nîyenê tîya. Ew semedê wa qisûr ci monê, ez itya ra nameyê yin komo bî se xeyr ameyişê eyon bikir. Yunus Çift Guel, şanocî yo, tîyatrocî yo, grûbê eyn esta, zaf weş kar û gure kenê zonê ma ser. Çolîg ra amo ma sêr keno, xeyr amo, çimonê ser amo. Ozan Îbo dayî şarê ma yê Xeylan o, yanî Pali, ama eke Malatya de nişenî ro, ew xo zî zonê zazakî ser nuseno, woneno, Malatya ra ma sêr keno, xeyr amo. Mehmet Yıldız, Sarconijê ma o, dewicê min o. Ew xwu Almanya ra ma sêr keno, selam vano, selam çimo ser. Ahmet Pamukçu, Pamukçu, ew vana qey şarê Sîwereg o, nîyo Çermîge, ge ez xelet a se qisûr ci mone, ew zî ma sêr keno, çimon ser amo. Nevzat Kılıç, şarê Diyarbekir Erganî yo, ma sêr keno, saro çimon ser amo. Embazên ercîyayê, heskerdê zonê dadîyê xo. Enê program ponc kes benê, 10 kes benê, 100 kes beno, 100.000 kes benê. Programê şarê Zazan o. Programê zonê Zazakî yo. No semeda zaf qîmetlî yo. Belkî şima mi ra hes mekerê. Belkî şima meymanê mi ra meecibnenê. Ama enê program programê şima wo. Programê zonê şima wo. Şima xeyr amê, selamet amê. Şima eşkenê embazon xo zî kaş kirenî program yo. Dide, embazên şima zafê ci azayê Gaxan TV YouTube ê. Etya, yanî nuşteyê şima nîyênê bidê ekran. No semed mesela nuşteyê mi ez YouTube ra sêr keno, bo nusxeyê ra ba ekde esto. Ene Face ez etya ra nuseno yeno, ema ê şima nîyeno. No semeda şima xêr xo eşkenî, înternetê şima tamam kena se şima eşkenî YouTube sêr bikirê, şêrên Gaxan TV YouTube de sêr bikirê, tamam? Eger şima şêrê Gaxan TV YouTube ra binusê, ez eşkena mesajê şima bidê ekran. Peki, Görsel bira, ez onêno ti amnanî hay Gimgim de, zimiston de ti hanîk Îzmîr de, hey Anqara de, kamca de? Ez amnanî usar, yanî usar şono welat de. Şon dewa xo, uca vindena, payîzî ende, aşma peyêna, payîza peyên de ez ên Anqara, ez nika Anqara der a. Çêna mi esta, îta çêna mi wanena. Çêna mi wanena, ez ama lê de, na şopê te ra, usarî nika ki reyna, vengê usarî ke ame goşê ma, teyr tura ki venda, anca ma verba welat şom, şom rindekê welat de. Rocanê xo verneyme ra. Heqeten yanî welatê Gimgim, welatêko zaf rind o. Embazê ma zaf Facebook ser estê, mesela Zeynep, ewên estî, heqeten tîyatro yanî ser key kenê, zaf weş. Şarê Gimgim, vacî se xeylek zonê xo ra hes kenê, yanî ey pelgey şarê Gimgim estê. Ma vaj tîyatro virazênê, şîr nusênê, kilamanê kurdan, kilamanê zazan neşir kenê pelgey xo de, pelê eynî jî xeylek hezar kes estê yanî. Xebatê eynon ez xo pê qeyil beno, hes kena yanî. Eger ê ma ên ra ço sêr keno ke wextê yin rind bo, weş bî, zonê ma rê xizmet kenê. Gimgim çiyê xo meşhur o, yanî çiyê xo meşhur o Gimgim de? Gimgim, wele, êk çin o, yanî nika vernî xebatî, xebatkarê xo bî, nika indi çiyê nêmendo, mal dewar bîyo şenik, reşberî jî xeletîya. Ama wendişê xo de vernîye der o. Yanî Mûş de, Varto wendişê xo de vernîye der o, serkewtene der o. Yanî çi êk ra vajê, doktor o, hekîm o, savcî o, çi ki vajê tede esto. Kulî wendox ê. Wendoxê xo zaf ê. Değerê jî şarê Vartoyî zonê xo sera zaf ricifîno. Her çîyo ke goş nano ma ser, kot ra benê bibe, kam ke zonê xo rê xebetîno, setanê zonê maya xo ra ê keno, xebatê xo est, îta ci rê êkê xo ci rê, hurmetê xo ci rişneno, selamanê xo germina ci rişneno. To qalê waya Zeynep îş kerd, ay tîyatrocî ma wa, ay jî xeylê êkê xo esto. Xebatê xo esto, nê kay sera, nê zonê sera, yanî ma kulînê guret ro ci, ma vanîme ki wa zonê kamitîya ma, zonê elbete ma vîn nêbo. Belê. Ma Süleyman, Silêman Ertuğrul Xoca xeyr amo, Çewlîg ra ma sêr keno. Silêman Xoca, o zî şaîr o, şîîr nuseno, kilaman nuseno. Çiman ser amo. Yo zî Gimgim de koyê Koşkar esto. Koyê Ziyara, nê? Koşkar, koyê ke rind o. Koyê Bîngolî esto. Koyê Bîngolî pêşê xo resneno yanî Vartoyê ma. O Goşkar Baba esto ziyareta ma. Girê Boğa esta. Înî Xizirî esto. Diyar, diyarê ma zaf ê, ew dormê ma pirê diyar diyaran o. Ma ke amnanî şonîme ware, warê ma koyê Bîngol der, cayê xo xeylî berz o. Ma ke şonîme ware, uca şonîme Goşkar Bawê ser, şarê ucayî kam kot est xo rê şono, gencî şonê xo rê sera mirad wazenê. Belê. Ê xo rind o, yanî şarê, vacî. Songül Aslan ma sêr kena, nasenê? Nas kena Songül Aslan, nîta ra ci rê selam xo ruşne. Fatma Malkoç ma yê kerdene, hevalanê mi ra a, Dersim ra wa, Fatma Malkoç. Songül Aslan jî Dersim ra wa. He, ci rê selaman xo germine ruşne. Xeyr amê. Her çîyo ke goşdarîya ma, her çîyo ke sebdanê zonê kamtîya xo ra xebetîno, dest xo keno binê kemerê emegê xo esto. Îta ra kulîne ci rê hurmetê mi esto. Rind ke estê, rind ke şarê ma yê, rind ke qewmê ma yê, rind ke xo ra wayîrtî kenê, rind ke zonê maya xo ra nivîsnenê, wanenê. Belê. Îsmaîl Baytemur şarê Çolîg o, awiz şaîr o, nusen, Îtalya ra ma sêr keno, selam keno. Selam, şima ser, ma ci rê selam rişnên. Belê. Ti eşkenê xeyrê xo ma rê jo kilam biwonê oncî. Hes kenî jo çekû tirkî zî biwonê yanî. Nikeno. Her, nika mi ver de, vanî her babet ra êk estê. Nivîsnayîna mi esta. Yanî ez şopê nîya, hebe nîya xorî şorî, nîya eşq ra têjî, nîya ju didinî jî êk ra biwanî. Feqîrîya xo ser ra biwanî, mi wextê xo yê vêr ra. Şopa ke vare varenê. Tamam. Hona ke ma feqîr bîme, zirt û pirtê ma çinî bî. Qe cara xemê ma nêbî. Puk û xezebanê zimistan de. Wertû keyf û eşq de bîme. Vare varenê tevera. Soba de vêşêne tezekê mêşina. Dûyê xo oncînê we locine ra. Ma dormê rê ci guretinî. Nonî sacî sera kerdî germin. Viraştî guda nonê toraqî. Şû çay û xalî kerdê ser. Qe jû rocê lomê ma kesî ra, huyayîş rûyê ma ra kêmî nêbîyêne. Zeke varê na dinya kulî ê ma bî. Hebû lerdi berdi xo eştê verê çiverî. Rêştê pê ma lac û çêna. Kay kerdê kuklî, domê, şehîdê, ponc kemerî, alo vingo, pirko lingo, hela ni teqlî guvercinê, hero derg, çiqa rindek bî nê kaykerdenê ma. Ma qe tewr mird nêbîyêne ci ra. Heyanî ki morbo qalin kewt hard, roca kitro kanê xelesîyê ma ser a. No jî wexto ke ma doman bîm welat de, raşta ki êk nîbî, qe xem ma nîbî, yanî heskerden, meskerden ma nizantinî. Ma honde ke nizî ma, yanî weşîya xo ramit, ma honde şarê xo bîm ke ma bîm bî gird, bîm êk. Bîme xort. Jû, mi va ke jûyê jî Xal û xatir nimendo. Çav rû sere boyanî ma devine qesî bikîm. Çixa rindek bî. Belê, belê. Kerem. Heya. Vatena to este vacî. Vengê to birîno. Vatê mi çin o, to şîrê xo biwane, ez guştarê keno. He. Goş nonê to sere. Çixa rindek bî, waxtê verî. Derd û kulanê dinya ra dûrî. Her gijû de çav û rûyê anor bî. Pîltî û qijtî nêzanite ma. Eke bîyêne zimistanî, sipe sipe varêne, vare tevera. Xo rê pê soba de nişte ro. Şanikî qesî kerde kal û pîranê ma. Yanî leylê şodirî pey ra bî zelal. Ardêne çi cîrana ra çikê adirî fîştê ta şawat û huşk. Wa dû boncî we locina çeyî ra. Cara kesî zerrê xo nêkerde tal û tirş. Nona dênê jumînî, pîyayê hegay ramiti nêmîya, jumîn de kerde pare pê deboa. Vêrdî ra şî nê rojê rindekî. Ma nika ne nas û ne dostî mendê. Nê kî meremetê zerrê dîna. Wa bizanê qedr û qîmetê însana. Heyanî ki no telefon ket destê derguşa, aqil û fam vet serê dîna ra. Inde tamê xal û xatirî nêmend. Ney cinîya? Ti weş war ib, ti zaf biçî, ez mîkrofonê xo geno, wextano ti şîr wanenê, ez vano ke wa vengê tu zelal şero ekranê almazan. No semeda cewabinê tepîya monen dono tu. Embazên erciyayê, Îsmaîl Baytemur şaîro erciyayê, ti biwaz ez tu mesela link bişo, şima eşkên meymanê ma bî, yanî meymanê min o Görsel Tekin, şima eşkên reng bidê ci. Cumalî Karaman Xoca, aw zî şaîr o. Kitabê ci estê. Îsveç ra ma rê selam şaweno. Sonra zî Sermonser Dezapar Genel Başkanı Sayın Dilaver Elen Hoca da bizi izliyor. Hoş gelmiş, Dersimli, kendisi Ovacıklı. Evet. Yani isteyen arkadaş bir laf isterse, buyurunuz, şey yapabilirsiniz, yani link isteyebilirsiniz. Sabri Pamukçu von şîrê Görsel Sarıkaş alwazî, embazî zaf weşî rindê, şîr dewam ke. Vano ma se beno? Ti jû şîrî ma şîr dewam ke. Yanî waşt embazon esto. Pamukçu von şîr, embaz zaf rindê, mar şîr biwane. He. Vano ma se beno, namê şîr a. Ti jû şîrî binivîsne destê xo ra, tede tamê zerrîya to bivêro ra. Her gijû herfa çekuyanê to ra, wa boya destanê to bêro ci ra. Bijî binivîsnî, çi esto zerrê to de, mi ki guret çekuya to wendî, wa pê qapat de, kulê zerrê mi de. Ez bizanî ki to mi ra hes kerdên. To resmê destê xo biruşnê mi rê, ez pistinê xo de ca keno ya ci rê. Wa sitarê bo serê nê qelbê mi rê. Pê nê hêsirê çimanê mi vinderê. Gürselî vatî, nivîsnayê keya xo rê. Şîîrî binivîsnê, bijî biruşnê mi rê. Wa anê cîgeranê mi de kar bikerê. Pê nê gul û gonê mi rehet bikerê. Ti zaf bicî, zaf weş û war bî. Fatma Malkoç, alwaza erciyayî şarê Dêrsim herhalde. Fatma zî ameya, çapkanî cenena to rê ameya. Çima ser. Fatma Malkoç, peki, Dêrsim ra wa, ana wa, yanî cema de minderê xo esto, minderî ser ra nişena ro, gulbang dana şarê xo. Îta ra ci rê selamanê xo germina ruşnena. A jî Anqara de nişena ro, tahmînê mi nika îta ra. Biman weşîye de. Fatma ambaz, ew iz rona xeyle wext elwazê min ê Facebook a, bes ma çe muhabetê ma pîya nêbîyo. Aya zî rind çekuyonê şîîr nusena re. Ez xelet nîyo, nîya? A jî şîîranê zonê ma nivîsnena, xebatê dey jî esto, zonê dakilê ser a. Ma de kena pare. Belê. He. Fatma, alwaza ercîya weya delal, to Gaxan TV ra kam waxt mecalê to bibo, meyman bê sê Görsel birayê, ez zaf pê qeyil beno, yanî zaf pê memnun ben. Ti xeyr ameya. Belê, ma nika to ra jo şîîra tirkî zî bigime, şîîra tirkî ti ma rê jo şîîr biwanime. Vacî. Ez to rê ju şîîra tirkî biwanî wa, nê, na jî na di rojî mi nivîsna, a rojî mi pare kerdî ama ez şarê ma yê pela êk ra, Gaxan TV rê biwanî. Şiirlerle seni yazdım kalbime. Kerem ke, kerem ke. Sakın inanma, unuttum desen de, sakladıklarım var bu yüreğimde. Olur ya, ben görmeden, beni görmeden gitsen de, şiirlerle seni yazdım bu kalbime. Dilim varmıyor, acılarım dinmez. İçimdeki bu ateş artık sönmez. Ne etsem yüreğimde silinmez. Şiirlerle seni yazdım bu kalbime. Ben seni hep yüreğimde andım. Aldım sana güzel sözler yazdım. İçimdeki bu fırtına diner sandım. Şiirlerle seni yazdım bu kalbime. Gürsel der ki, sen gel bir sor bana. Kendim dilek tuttum senin adına. Eğer ölürsen, sen de er muradına. Şiirlerle seni yazdım bu kalbime. Qesa to der a. Belê, yüreğine sağlık. Kalemin daha güçlü yazsın her zaman. Yüreğine sağlık. Ma çarna tirkî. Ez hes ken ti ma şîra ki zerrê to ra yîna kam şîrê to, îştê to ra yîna ti ma dewam ke biwanê, ew semed ez hes nêkeno vatê to bibirne. Sobna zî alwazê ma bişîrê beşê ma YouTube ser sêr bikirê se ma eşkên ki nuştê eynon bivînê biyarime ekran. Mesal, mîsal ez şiyo YouTube ser Gaxan TV mi sêr kerdo, di heb Gaxan TV estê mi ja mesela Gaxan TV Mi vato şima amê hesabo Bîngehan TV bena hol. Yanî eger şima şêrî YouTube ser ma sêr bikirê, uca ra şima eşkên nuşte binusê, ez zî bidê ekran. Pekî, ti hes kenî ma çi şîr biwanê, şîrê to çi esta repertuar de? Ez de jû Mi to dawe zerrê xo de. Belê. To gureta dawe ana zerrê xo de. Mi va şoro keya mi vindero tede. Cên zî nivîşte çarneno lê xo de. Va nê çimê mi memanê pey de. Mi dar û kemer rê dira seba to ra, gazna janê zerrîya xo ya belê vera. Şîya 99 doxtora ra cêra, teselîya mi fîştê hard û azmên ra. Meci meke têmîya ra kul û birîna, cêna gonîya sûrî fîna rê terê dîna. Pey kena qesî fekî der û cîrana, qesî mese anê seba min û to ra. Gürsel va ez şorî seba keya xo ra, cem cemalê xo bibo eşkera mi ra. Bicî gustosuna biramî raya ci sera. Wa keya mi payna cino bivêro ra. Nika mi va ke na keya mi, ma hebe tirkî vajim yare. Yanî yare tirkî ya ama zonê ma de kewa, gozela, xezala, ma şikîmî her çî êk bikîmî. Her çî name binimîrî yare ser. Na jî mi uca ra êk kerda. Belê. Bo mesela embazê serwanê ma Ali Haydar Çatak Çin şiyo YouTube ser ma sêr keno, vano şewê şima pîrûn xeyr o, şenik bo. Xeyr amo, selamet amey, çiman ser amey. Pekî ez kî hes kena to rê jo şîrê xo biwanê ke belkî tu nefes, yanî mi pîyeser do tu. Buan heya, koş nan ser. Ez bi zazakî, ez bi zazakî tu ra hes kena. Ma tu ra vatên mundê Fatma Ayşon. Ez bi zazakî tu ra hes kena. Ti sey mundê kalkanê ma ya. Ez bi zazakî tu sînina, ez tu sey xwu û xwu zî sey tu vînina. Ez bi zazakî tu ra hes kena. Ez reyna şarê xwu wertê rengonê tu di vînina. Ez bi zazakî tu ra hes kena, dona welat ma. Ez bi zazakî tu ra hes kena. Ez tu kamca vînina, ez xwu uca vînina. Ez bi zazakî tu ra hes kena. Ez tu kamca vînina, ez xwu uca de azad vînina. Ma xeyr ame, Ali Haydar Çatak, ma vat wes bo, awe xwu xelet nêbî ke Îsveç ra ma sêr keno, şarê Dêrsim o. Çima ser, xêr amo. Belê, ti çi hadir o ma ra şîrke biwanê? Heya. Hênî kî kuna mi vîrî. Seke ti hênî kona mi vîrî zê nonî, serê mi sera çerexîno zerrê bonî. Tamarî kî qe mecal nêdanê gonî. Zerrê aska de cemedînê gon tonî, cemednenê tonî. Eke qalê to bî, bîna mi miçiqîna. Anê xelanê to dime qefelîna. Heybete ra ze xo xo de xereqîna. Helm vindeno, bîne ra xeneqîna. Aqil kî şew û roj to dime ra cêrenî, nêzo ez se bikirî, cigêr kî veşenî. Nê ênê eştenê, nê kî ênê deştenê. Sayê ke astanê mi ra goştî taşenê. Vano, tey çî estê nênî zonî ser. Zerrê na zerrîya mi bena pirrê gonî. Axa to vera hêsirî, hêsire weno pê nonî. Birînê mi kî jîbenê zê pepugî çolî. Gürsel zerrê kewa xo sera vano, tey cêno septan ci ra nivîsneno. Beno ki jû rojê êna ey zî kî mireno. Wa na axa xo zerrê mi de memano. Mi va ez jûya bînî zî, ya. To daya ontene mi ra. Eke ti hênî rindek qaytê mi bena, ez zî kî qaytê zerrê çimanê to kena. Zerrê lîlika to de ruçikê xo vînena. Şono xorî tiraka to de cêrena. Se aqil û fam veto zerrê qafike ra, guretî astarî day merdene mi ra. Ez qefelna xeyalanê xo dima. Honde cefay day kerdene mi ra. Vano dendî mede onitene mi ra, bê serê mi sera vila ke nê hewra. Mi marum meke koşta çimanê xo ra. Ez ki nîya hênî zaf hes keno to ra. Gürsel vano, septanê kewa xo ra, eke zerr û cigêrî mi ki girînê cêra, dest û payê mi girîdînê mi vera. Teselîya mi kuna hard û azmên ra. Belê, ti weş û war ib. To jî weş. Mi va sey azadî rind o hêweyîşê to. He. Sey azadî rind o hêweyîşê to. Mi hes kerd, yo di çekû tu çî bikirê. Ti têna mendî aslında en kêm di mêman bînî, belkî dahana rind bînî. O sebet ez hes kerd, yo di çekû şîranê xo mîyan ra vajir. Sey azadî rind o hêweyîşê to, aşm vana ez a, tîj vana ez a ez. Hesir çiman tu bî hêvîyê zergûn, hewr vano ez a, asmîn vano ez a ez. Ez xwu weyîşê çimanê tu de vînena, ez xwu vîneyîşê çimanê to de vînena. He, weş bo. Şîr derg, ez hes nêkena. Belê. Gürsel bira, xêcê kitabê to ki şîr tu neşir kerdo, ey dima, tu va nizdê 1000 şîrê to estê, yanî kitabê verîn çand şîr tê ca gênê, çand şîrê to estê kitabê verîn de? Kitabê verîn de 200 şîra mi esta. He, 200 şîra mi esta. 200. He. Maşallah, hema 800 şîrê tu mende, yanî eger tu gorê 200 şuêr se, hema lazim a tu çer ra kitabanê vejî. Heya, wele êkê xo zaf giran o, ti zana, erzan nîyo yanî, kitab vetene erzan nîya, zaf fîyatlî ya. Raşt a. Şarê ma jî êk nîkeno, goşdarî honde ci nîkeno. Ti zana, sebtanê nê xebat ra, sebtanê nê êk ra kî şarê ma jî honde goşdarî nîkeno. Yanî vaco ke ma emek kerdo, emek esto. Ya. Belê. Heqeten şar ma pazarê ci çin o, pazarê zon ma. He, pazar o çin o, Gürsel bira, pazar zon ma çin o. Bazar o, bazarê xo çin o. Eka mesela, eka ez vana, ez ma tabî kî ser zon, kultur xo qise kenê, ama hanî mesele pîyer girêdeyê xo sîyaset estê, Gürsel bira. Mîsal ma vaj kî kurdê elewî mîyon şarê ma elewî eger zazayê belkî zonê qise kenê ama eger kî hanî eger kî hamê batı, yanî roja hem zonê xo terk kenê, tirkî qise kenê, ma vajê. Kurd, mumîn, musulman, sunnî, ey kuên mon cematê Tirkîye, zonê xo vîra kenê, yanî qise nêkenê, zonê tirkî wertax zono yanî. Ey qise kên. Ma vaj, zazê ma ku kurdperwerî keno, miletê kurdan ra, xebatê kurdan ra ca gêno. Aw jî herundê zonê xo qise bikir, zonê kurdan qise keno. Herundê zonê xo, caw ku zonê xo binûso, mesajê xo, nuştê xo kurmancî yan kî soranî nusênê. Se beno zonê ma xo bi destê ma helêno şeno û pazarê xo zî nimeno. Eger na sîyaset de qise nêbo, partî de qise nêbo, cemat cem de qise nêbo, camî de qise nêbo, kombîyayîşê ma de qise nêbo, aw wext Gürsel embaz kitabê vejê zî ço nîgeno. Macîr Cîran kitab vejê zî ço nêrneno. Bêrnê zî erzeno kişt niwoneno. Çunkî pazarê xo çin o. No semeda, yanî lazim ço wa xelet fom mekerê. Yanî ma semê pîr û mileton ra azadî wazên ama hanî vonê ya, ka watonê qicê mi bibermo, ez sifte mama dona qicê xo. Ka eger ez sifte niweş bî, lazim a gereka ez şuêrî doktor. Cîron mi niweş bî se ez bêşke ey stor xo ben. Ama eger cîron mi niweş û ez yî giranîyer niweşa, ez neşkeno ey bêrê, ez gereka xo şuêrî doktorê xo. Sifte bonê halê xo. Yanî çîyo ku ma kêmanî esta, inîyo ma nêkenê, ey ki kenê zî ey bîn yê xelet fam kenê. Îlle hem yo meqsedê tê vînenê, îlle yo bend nanê pa, îlle hem yo, yanî ma zazakî çîyo mi va raşt o, bend nonê pa. Yanî îlle hem bî kulp takarlar der ya, yo çî nonê pa, ey zî kenê xirab yanî. Eka embazêk newa mi ma sêr kenê, Ayhan haw Hamburg ra şaş nêb, Almanya Hamburg ra ma sêr keno. Ew xo derzayê ma o, ew xo jî sarconic o, çimon ser amo. Fırat Aydın, ew xo zî ez xelet nêkî, honc Almanya ama kom bajar do nêzana. Ma sêr keno, ew xo zî şarê Sarcon o, dewijê min o. Xêr amo, çimon ser derzo ercîyaye. Honc kîrve Mehmet Sarı aw ma sêr keno, newa amo. Aw zî çimon ser, şar Sarconic o, Sarconicê ma o. Xêr amo, sar û çimon ser amo. Ez hes ken tu ma jo dehb şîronê xo biwone, ma programê ma bi nizdê saetê ma tam de, hanî zazakî vonê ma tam de vendire, tam de ca verde, rind beno. Embazên ercayên, bu Türkçe'yi de söyleyeyim burayı. Programları isterseniz, Gahan TV iki tane kanalı var. Bak, birisi şudur. Birisi budur. Üye olan arkadaşlar bu kanaldan bizim programlarımızı izlerse yorumu yazısı ekrana verme şansım olur. İse Gaxan TV'nin şu logosuyla mesela, şu an canlı yayında gösteren logosuyla buradan izlerseniz yine sizin yorumlarınızı mesela bak Ali Haydar Çatakçı'nın arkadaşın yorumu gibi ekrana taşıma şansım vardır. Facebook ya diğer verdi mi o da, neyse. Gawon Zaza amo, xeyr amo, çimon ser xalzo delal. Awuz şar, hon Sarconijê ma o. Kê xalonê mi ra o. Xo Almanya, bajar Bremen o. Selam û kilam, embazê kom û cê şima estê. Görsel bira, ez hes ken tu ma rê di şîronê xo pîyeser biwane, ma xatirê xo embazon rê biwaze. Beno? Ya, beno. Nika mi na şîrê maye sera nivîsna, maye dakile sera nivîsna. Mi waşt ke ez nayê jî biwanî. Dayê. Vano ma dayê. Nao reyna nîya bê to xelesîne aşm û roj û danî. Qe cayê çin o vengê to. Va şopê ma rê vengê Heqî bidê. Va duanê hard û azmênî na tal û tenge ma sera dûrî bero. Sura serdinê mîyaro der cîranî ser de. Ma sayî ke mi to xo vîra kerda. To guretî rojo, roja tenge rê. Şopa fekê xo dênê feqîrî, fuqarî. Nêverdêne ke çimê kêsî ra şoro ra û rêçî. Ma sera kerdê ya per û qanatî. Qanat kewtê zerrê însanî. Mi zanitê ke maya mi esta. Ma nika qe kes û kuy çin o. Wa dîyarî bî roja tenge ra. Rocê bicêro jû mordemî rê, loqme bidêro feqîr û fuqarî. Ma hona a roce ra nata no zonê mi kî nêcêreno. Ez felan kes û bêvan kese ra vacî, hende maya mi çin a. Coka ez nîya vile çewt a. Görsel bira, maya to dinya gerdunê xo bedilneya? Heya, emser şî heqîye maya mi. He. Cey ci wertê vilan de bo. Cey ci cennet bo înşallah. Merdanê ma kulîn pîya, heya. Sarê to zî weş bira. Heq razî bo. Xizir keder bi cigera tu medo. Amîn. Her çî merdanê ma rê jî. Belê. Eger ti hes kenê, şîrê to çin a se, ma 4-5 deqe mendê, ez hes keno ma xatirê xo alwazan ra biwaze, embazan ra. Ya. Ez sifte bi namê Gaxan TV û sey moderator Zon Zazakî Gaxan berxudarê xo to ra wazena. Ti bimbarek bî, ti amê program, reng da program. Program qenê ti hema amê. İzlediği için bak hemen mesajını ekrana verebildim arkadaşlar. Mi nuştê ey da ekran. Görsel bira, ma nişkî ma program şarê va reng da programê ma. Görsel embaz nizdê 3000 şîrê xo estê, jo kitabê xo nuşto, 200 heb şîrê jî kitabê verîn de. Embazên, alwazên delalê, şima ma zon her merdim o şîrê xo hem binus hem biwonir. Mar şîrê xo, çekuyê mar çand şîrê xo wendê, reng da, weş û selamet bê. Axam Aslan Parçası, ti erê amê, xeyr amê, ma hanê program gên. Çimon mi ser amê, şarê sûk o, senatkar o, hozanê ma o ercîyayê. Ti saro çimon mi ser amê. Ez hes ken ma programê xo ewro tîya de biqên, hetonê yona ray, yona waxt, meymano bîn, şima babêk ma bên, babêk Gaxan TV bên. Gaxan TV vatê xo Zazakî, şîrê xo Zazakî, helbestê xo Zazakî, meymanê xo Zaza. O re rez mîyon ra kar û xebatê sîyasî ben, kulturî ben, felsefî ben, tarîx ben, tirkî zî program neşir keno. Eger kî ma eşke hendê yo pindik, yanî bir nokta kadar, Zazakî ma vatên pindik, xizmetê zonê ma kerd se, bîyo se, yo çîyo ercîyo se, dêma ke kêmanî ma dest ra amê, ma ardo ca. Selam û kilam şima pîrû çimanê mi ser. Bimanên weşîd. Ez jo çekû ona vacê. Jo kilamê mi bî, şîrê mi bî, embazê ma yê kurd wenda. Ez hes kena sey şîr şima rê di çekûyan vacêrê, xatirê xo şima rê biwazê. Mi va ez bîya ti, ez bîya ti, ez bîya ti geyrina xwu. Erd Dêrsim ra, kuçon Sarcon ra, koyon Çolîg de geyrina xwu. Rêçê zon may xwu d, xwerê tarîx id, qeley Palî did. Gêrina xwu, ez bîya ti û gêrina xwu. Weş bi. Ez bîya ti, ez bîya ti, ez bîya ti gêrina xwu. Gilon asê xwu d, çêm Firat id, şîp Dîcle did gêrina xwu. Ez bîya ti, ez bîya ti, ez bîya ti gêrina xwu. Hetan mi xwu dî, ez kewta erê, ey wax ti hin bê bê, besa na feqîrê, ey wax ti hin bê, besa feqîrê. Ti weş û war ib, Gürsel Sarıkaş, embazo ercîyaye. Ti kî weş bi, tebî çekuyanê xo ra, tebî vatenanê xo ra. Rind ke ti esta, rind ke niş zonê ma sera xebetîna, emek kena, her çî emekdaranê pela to rê jî tera selam germin ruşnena, rind ke estê. Nika ma vaya tona sata bîne qesî kerd, ma ki xo ra wayîrtî mekîmîş, kes ma ra wayîrtî nêkeno. Ma ki goşdarîya zonê xo mekîmî, kes zonê ma ra wayîrtî nêkeno. Ma kotî beno bibo, gerek zonê xo qesî bikîm, bimusnîm domananê xo. Ma ki orte ra vecîyem şîmî, domanê ma bêzon manenê. Domanê ma ki bêzon mendî, ma bên vîndî. Ma hebe zonê maya xo nas benî. Zonê maya ma ki xelesîya bî vîndî, bin ninganê şarî de bî panşî, ma jî xelesîme. Vatena mi na wa, şarê ma rê, serra na kulînî pîya, serra newî jî, serra tezî jî bimbarek bo, hona serranê zaf rindeka bivînê. Rind ke estê, rind ke şarê ma yê, rind ke qewmê ma yê. Belê. Rind ke tu zî estê, rind ke tu şarê ma yê, şarê Vartoy, rind ke tu qewmê ma yê, bi ne wesîle itîya ra ser nameyê tu, tu ser da silam û kilam xwu, kom ca ben wa bibo, pîrûn şarê ma yê Vartoy ra silam û kilamê xwu vano. Ti zaf bicûyê, zaf binusê, ti zaf vajî hema zonê ma. Serreya newîya ke ewro roja verîn a, qismet bîyo min û tu ma pîya jo programê zonê xo, zonê mayê xo ma viraşt. Çi ma dest a ma kerdê, Ine jo qismeto zaf rind o ercîyayê. Yo kar û gure roja verîn, serra verîn de, roja verîn ma one program kerd, zon dadî xwu. Înşallah ina ser, sobna ser iz tim tim ma bi xwu, bi zonê mayo xwu, bi zonê zelal û rind, zonê mîyon, zonê teyron, zono weş, zono ku nixêrpîyaw. Hanî tey von ya Zazakî von, zono moyê xwu esta, nîyê. Zazakî zono ku dinya têna nixêrpîya ew zono. Hema maykê xwu, nêrê xwu esta. Orîjînal o yanî. Zon ço pê key nikerdo ew zono. Ama tabî kî mesela ma vaj televîzyon mecbur ew wext çîne bo. Ke ma von televîzyon radyo ra von, radyo enerjî ra von, enerjî elektrîk, elektrîk inî pîyer zon gerdûnî, dinyayê hin. Dekoyê ma şima biwazê, miwazê, zon Zazakî eger ki yo bine xerpîneyîş mîyon de esto, guerê mi Erebî bîya mîyon xerp ra zêder zon Zazakî yo zono eslî yo, kekê xwu rind o, zaf xaw rind o. Belê, Abdullah Çiçek, tu xêr ame, Ağam Asaf Parçası, ini mesaj tu silçimor ma ser, no semeda alwazêk, ambazêk ma ser kenê, pîr û pîya serra newîyê şima reyna zî bimbarek bo, şen bo, bereket bo, weş bo û pîroz bo. Weş û war bê.